Ӕвӕдза, куыд амондджын уаиккой абоны ирон адӕм, сӕ рагон фыдӕлты ӕрдхӕрӕны уидӕгтӕ куы сбӕрӕг кӕниккой. Куы байгом сын уаиккой рагон дугты ӕвӕджиауы сусӕгдзинӕдтӕ, куы раргом уаиккой сӕ рагфыдӕлты кадджын ӕмӕ фӕрнджын историйы сыгъзӕрин сыфтӕ. Ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл анхъӕвзтысты уыдонӕн сӕ ӕгӕрон кад, фарн ӕмӕ намыс. Дунейы алы кӕрӕтты адӕм сӕрыстырӕй хъахъхъӕнынц нӕ рагфыдӕлты къухӕй конд дзаума, дис кӕнынц сӕ ӕмбисонды рӕсугъд хӕзнатыл. Чи зоны, абон дӕр ма сӕ заманты ӕфснайд налхъуыт-налмастӕй цастӕ лӕууынц ӕмбӕхстӕй зӕххы бын. Фӕлӕ ирӕттӕ фӕстаг цалдӕр ӕнусы мидӕг Кавказы хӕхты тӕккӕ астӕу цы чысыл адӕмыхатт цӕры, уыдон уыцы домбай адӕмты фӕдонтӕ кӕй сты, уый бирӕты, суанг ма нӕхи дӕр рӕстмӕ нӕ уырныдта. Афтӕмӕй та, кӕддӕр, дард незаманты арӕзт цымыдисаг дзаумӕтты мигӕнӕнты нысан сбӕрӕг кӕнӕн ис ӕрмӕст ирон адӕмы фӕрцы. Уымӕн ӕмӕ уыдон ӕнусты дӕргъы стыр диссагӕн бафӕрӕзтой хъахъхъӕнын ӕмӕ хӕссын, Хуыцауӕй сын хӕстгонд цӕрыны ӕмӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ, ӕмӕ ма дзы суанг абон дӕр пайда кӕнынц. Хъобайнаг, скифаг, сӕрмӕтаг, алайнаг дугты хӕзнатӕ сты уыцы иу ӕмбисонды культурӕйы ӕвдисӕнтӕ. Ӕмӕ абон ӕнӕмӕнг хъӕуы, цӕмӕй мах уыцы номдзыд фыдӕлты фӕдонтӕ архайӕм нӕхи ӕрӕмбарын ӕмӕ аккаг аргъ скӕнӕм нӕ рагон цымыдисаг истори ӕмӕ куырыхон ӕгъдӕуттӕн. Историйы гуырӕн авдӕнтӕ та сты фыццаджыдӕр нӕ алӕмӕты рӕсугъд ӕмӕ рагон кӕмттӕ. Сӕ иу у Дӕргъӕвсгом. Йӕ ном, ӕвӕццӕгӕн, равзӕрди ныхас даргъ фӕзӕй. Уый йӕ уӕрӕх хъӕбысы ӕрбакодта аст хъӕуы: Джимара, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ламардон, Хъахъхъӕдур, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Хынцӕг, Фӕзыхъӕу ӕмӕ Дӕргъӕвс. Комы рӕбыны ис зындгонд ӕхсӕрдзӕнтӕ. Уыдон ахӕм бӕрзонд къӕдзӕхы рындзӕй кӕлынц, стӕй хохы цъупп иудадзыг ахӕм бӕзджын урс мигътӕй ӕмбӕрзт вӕййы, ӕмӕ бынӕй кӕсгӕйӕ афтӕ зыны, цыма раст уӕларвӕй кӕлынц. Ацы мидӕгрӕбыны суадӕттӕй, куыд сыгъдӕгдӕртӕй, хастой комы цӕрджытӕ дон сӕ кувинӕгтӕн. Дӕргъӕвс ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл хъуыстгонд у йӕ зӕппадзтӕй. Ахӕм зӕппадзтӕ Ирыстоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ис. Фӕлӕ ам, уыцы иу ран дзы ис суанг 95 зӕппадзы, ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ фӕбарынц Египеты паддзӕхты дӕлвӕзимӕ. Адӕм дзы тынг раджы кӕй ӕрцардысты, ууыл дзурӕг сты ардыгӕй 8 километры фалдӕр цы зындгонд хъобайнаг культурӕйы дзаума ссардтой, уыдон. Дӕргъӕвсы уал сбӕрӕг кодтой археологон ӕгъдауӕй ӕрмӕст ацы цымыдисаг зӕппадзтӕ. Археологты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон сты фынддӕсӕм ӕнусы конд. Уымӕй ноджы рагондӕр уӕлмӕрдты та разындысты ӕстӕм дыууадӕсӕм ӕнусты дзаума. Бынӕттон адӕм та фыдӕй-фыртмӕ ӕрыхъуыстой сӕ фыдӕлтӕй таурӕгъы хуызы ацы комы тынг рагон замантӕй фӕстӕмӕ кӕй цардысты адӕм, уый. Ахӕм рагон, егъау уӕлмӕрд Кавказы ӕндӕр никӕм ис. Уым ӕнустӕм ссардтой ӕнцой алы мыггӕгты цалдӕргай фӕлтӕртӕ. Революцийы агъоммӕ сӕм ӕмгӕрон ничи цыд, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕлдтой, зӕппадзтӕ конд уыдысты, рыны амӕттаг чи баци, ахӕм адӕмӕн. Фӕлӕ 1967 азы ахуыргӕндтӕ сбӕрӕг кодтой, низӕн дзы йӕ кой дӕр кӕй нӕй, уый ӕмӕ уӕд бавнӕлдтой сӕ иртасынмӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уым цы бирӕ хӕзнатӕ ссардтой, уыцы коллекцитӕ абон ӕмбырдгондӕй фенӕн никуы ис. Дӕргъӕвс тынг хъӕздыг у историон-архитектурон цыртдзӕвӕнтӕй. Хъӕуы уӕллаг хайы Уӕллагдоны къардиуджын былыл лӕууы Ирыстоны зындгонддӕр мӕсгуытӕй иу Мамсыраты мӕсыг. Йӕ бӕрзӕнд у 40 метрмӕ ӕввахс. Мӕсыг самайын йӕ бон уыд ӕрмӕст тыхджын мыггагӕн. Куыд дзурынц, афтӕмӕй мӕсыджы тигътӕн цы дуртӕ хъуыд, уыдонӕй алкӕцыйӕн дӕр уыд иу фысы аргъ. Самайын та йӕ хъуыди афӕдзы ӕмгъуыдмӕ. Ацы мӕсыгӕй уӕлдай ма Дӕргъӕвсы зындгонд сты Алыккаты, Джыбылты, Зораты, Дегойты, Хъаныхъуаты, Фидараты, Баймӕтаты ӕмӕ Ӕлдаттаты мӕсгуытӕ. Уымӕй уӕлдай, куыд Ирыстоны алы кӕмтты, афтӕ Дӕргъӕвсгомы дӕр ис рагон кувӕндӕттӕ. Ӕппӕты зындгонддӕр у Тбау Уациллайы дзуар. Йӕ равзӕрдимӕ баст ис цымыдисаг таурӕгъ. Ууыл ныхас кодтам нӕ раздӕры равдысты. Ныр та нӕ фӕнды ноджыдӕр иу диссаджы хабар ракӕнын Гуццаты найфаты тыххӕй. Кӕддӕр, дам, уӕларвӕй рӕхыс ӕрхауд, ӕмӕ йӕ Гуццатӕ ссардтой. Скодтой йын Цӕгат Ламардоны дзуар. Революцийы рӕстӕг большевиктӕ дзуӕртты ныхмӕ уыдысты, ӕмӕ уыцы заман 17 барӕджы дзуарӕй табуйаг рӕхыс рахастой. Ӕмӕ йӕ сӕ иу йӕ фӕсарц абаста, афтӕмӕй Хуссар Ирмӕ араст сты Хилаччы ӕфцӕгыл. Ӕмбисмӕ куы схӕццӕ сты, уӕд рӕхыс йӕхӕдӕг йӕхи суӕгъд кодта ӕмӕ тыгъд уӕлдӕфы ӕрцауындзӕг ис. Тарст барджытӕ йӕ ӕхсын байдыдтой. Нӕмгуытӕ цӕгтыл куыд ӕмбӕлдысты, афтӕ рӕхыс бацъула ис, фӕлӕ уӕлдӕфы лӕугӕ баззад. Уӕдӕй барджытӕ фӕстӕмӕ йӕ бынатыл сӕмбӕлын кодтой, фӕлӕ уӕддӕр рӕствӕндаг нал фесты, се ппӕт дӕр меньшевикты къухӕй фӕмардысты. Абон дӕр уӕларвон рӕхысӕн йӕ сӕфты фӕдыл кусарт акӕнынц ӕмӕ йын кусарты сойӕ йӕ хъӕдгӕмттӕ байсӕрдынц. Тбау-Уацилламӕ кувынц ӕнӕхъӕн комы цӕрджытӕ, фӕлӕ Гуццатӕн, Кокайтӕн ӕмӕ Дзбойтӕн ис хицӕн найфӕттӕ ӕмӕ хицӕн кувыны ӕгъдау. Зӕгъӕм, Кокайты кувӕндоны ис табуйаг дзаума, ӕрвдзӕвды хъама, цӕуы йыл тынг бирӕ азтӕ. Кувӕг лӕг уымӕй бафӕдзӕхсы куывддон адӕмы дзуарыл. Хъама тыхт у урс хӕцъилы. Бӕрӕгбоны йӕ дзуары лӕг райхалы, ӕхсырӕй йӕ ӕрыхсы. Уый фӕстӕ уыцы ӕхсырмӕ бафтауы дзуары номыл конд бӕгӕныйӕ. Уыцы рӕстӕг кӕстӕртӕ ӕнӕдзургӕйӕ акусарт кӕнынц нывонд фысы ӕмӕ бацӕттӕ кӕнынц кувинӕгтӕ. Уый фӕстӕ дзуарылӕг алкӕй дӕр ӕрбацӕуӕг адӕмӕй райсын кӕны йӕ къухмӕ йӕ мысайнӕгтӕ. Уыдон хъуамӕ уой ӕртӕ фӕндзгай сомы. Хӕдзарӕй сӕ ӕрбахӕссынц фыцгӕ доны хсадӕй, сыгъдӕгӕй. Ӕмӕ уӕд райдайы кувын, табу кӕнын Тыбауацилламӕ. Йӕ ракуывды фӕстӕ алчидӕр йӕ мысайнӕгтимӕ бацӕуы дзуарлӕгмӕ, ныппары сӕ бӕгӕныйы къусмӕ. Уый та йын ӕхсыры тылд хъамайӕ дзуарвӕрд скӕны йӕ ныхыл ӕмӕ йӕ Тбау-Уациллайыл бафӕдзӕхсы. Куыд Дӕргъӕвсгомы иннӕ кувӕндӕтты Кокайты найфаты дӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ фӕлӕууы кувинаг бӕгӕныйы къус. Уацилла уыдис фыдӕлтӕн фыдбылыз сафӕг амонддӕттӕг ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ куывтой. Уацилла ӕмӕ уӕрыкк сластой, ӕмӕ зӕрӕдтӕ худайстӕй уырдӕм цыдысты. Мӕнӕ сӕ фадгуытӕ хӕмты сдзырдтой ӕмӕ фистӕгӕй цыдысты. Ӕртӕккӕ машинӕтӕй цыд та фистӕгӕй, ӕнӕхудтӕй. Стӕй дзуарбынмӕ карз нозт нӕ хастой. Куывтой бӕгӕныйӕ, махсымӕйӕ, ӕхсырӕй, ӕндӕр карз нозт нӕ хастой уырдӕм. Ӕмӕ-иу цыдысты заргӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ машинӕтӕй ссӕуынц ӕмӕ скув ӕмӕ уыцы гӕпп фӕласынц ӕмӕ та рафардӕг вӕййынц. Фӕлӕ фыццаг афтӕ нӕ кодтой. Цыдысты-иу уӕлӕ Ламардоныл, заргӕ ӕрцыдысты ме уал хӕдзар дӕр рахастой сӕ размӕ ӕртӕ чъири, физонӕг, бӕгӕни къус, ме афтӕмӕй уым алы хӕдзары дуармӕ дӕр куывтой ӕмӕ Уацилайы фӕдзӕхстой. Хӕдзӕртты. Ӕртӕккӕ Мыггаг дӕр ӕм куывта Уацилламӕ. Уацилламӕ ну ламардон хицӕнӕй кувынц, фӕлӕ Дӕргъӕвс иу иу ран, иу ран кувынц. Ме цалынмӕ ӕрӕмбырд сты, уӕдмӕ нӕ куывтой. Ма уырдӕм дзуарлӕг куыд ӕвзарынц? Уацилламӕ. Уацилламӕ ӕрӕвзӕрст нӕ уыдтӕн, афтӕмӕй дзы цӕмӕн ныффидар дӕн. Куыд, ома хӕлттӕ не ппӕрстой? Фыццаг хӕлттӕ ӕппӕрстой, фӕлӕ ӕртӕккӕ ма дын чи ппары хал. Йӕ мӕнӕ Хуыцаудзуармӕ дӕр афтӕ Хуыцаудзуармӕ дӕр ӕвзӕрстой, хӕлттӕ ӕппӕрстой мӕ афтӕмӕй халӕй-халӕй ӕвзӕрстой. Хуымӕтӕджы нӕ баззад уыцы диссаджы ӕгъдау. Фыдӕлтӕ сӕхимӕ никуы райстой бар Хуыцауы разӕй ӕвзарын, чи ӕмӕ цы бӕззы кувынӕн, уый. Фӕлӕ кӕддӕриддӕр хӕлттӕ ӕппӕрстой ӕмӕ уыцы ахсджиаг хъуыддаг Хуыцауӕн йӕхи бар кодтой. Ды нын ӕй бацамон, зӕгъгӕ, кувӕг лӕг кӕй скӕнӕм ӕмӕ нывондӕн цы галы равзарӕм, уый. Ӕмӕ-иу ахӕм нывонд гал йӕхӕдӕг сабырӕй цыди фӕсивӕдимӕ хъӕуы уынгты, ӕмӕ-иу ӕм адӕм сӕ хӕдзӕртты раз кувинӕгтимӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Абон дӕр галзилӕны ӕгъдау Дӕргъӕвсы цӕрджытӕ нӕ ферох кодтой. Табу, табу, рухсты бауасилайон. Абон хорзӕх Амондӕй хайджын фыдбылызӕй хызт куыд уӕм, ахӕм арфӕ ракӕн. Ой, нӕ уалдзӕджы гага, ой, нӕ фӕззӕджы бӕркад, куывтаны чындзӕхсӕвтӕм куыд хъӕуы, ахӕм арфӕ ракӕн. Ӕхсӕв табу дӕ ӕхсӕв! Ау дӕ хорӕхсӕв фӕрӕкы! Адӕмӕн бахайкы! Сау дзуар сау качы минӕвар абон дӕ кувӕн бон у! Адӕм дӕ нывонд фӕцӕуы! Адӕмӕн ӕвдадзы хос куыд ацафын ракы! Згъӕрин Уастырджи адӕмӕн абон Райсом нӕ комбӕстӕм бирӕ адӕм ӕрбацӕудзӕни. Царды мидӕг рӕсугъд фӕндӕгты цӕуӕй куывдты уыцы сын ракӕ! Ацы рӕсугъд ӕгъдаумӕ абон, хъыгагӕн, ивддзинӕдтӕ дӕр хӕссын байдыдтой. Нывонд галы ӕнӕхӕлттӕ ӕппаргӕйӕ хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг снысан кӕнынц, стӕй йын йӕ размӕ цы кувинӕгтӕ рахӕссынц, уыдонимӕ водкӕ дӕр бирӕтӕ ӕрӕвӕрынц. Ӕмӕ уый аххосӕй кӕд ацы аз нывонд гал хорз нӕ куымдта цӕуын хъӕуы уынгтыл, хуыцаубоны та бӕрӕгбоны рӕстӕг тынг уарын райдыдта. Уымӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хатдзӕгтӕ скӕнын хъӕуы ӕмӕ бӕстондӕр байхъусын нӕ абоны хистӕртӕн, сӕ фыдӕлтӕ цы гъдау фӕдзӕхстой, уымӕ. Саг заманы дзуары бынмӕ чи цыди, Сау дзуар уа, Уацилла уа, Ног дзуар уа, Нырбардуаг уа, алчидӕр йӕхи ныссыгъдӕг кодта рагацау. Ӕмӕ-иу афтӕмӕй цыдысты. Стӕй цыд йӕ мӕнӕ чъиритӕ кӕнынц, мӕнӕ бӕгӕны кӕнынц ӕмӕ бӕгӕны чи у, уый дӕр донӕй тынг зависит кӕны. Ӕмӕ цас дон хуыздӕр уа, уыйбӕрц ын ӕз бӕгӕны дӕр хуыздӕр кӕны. Ӕмӕ, допустим, ӕз мӕнӕ ныры бардуагмӕ, мӕнӕ Уацилламӕ, Хуыцаудзуармӕ дӕр уӕртӕ куы сисуадон, зӕгъгӕ, уӕртӕ мидӕгӕй ком ис. Фыццаг-иу цы суадӕттӕй хастой? Ӕмӕ суадӕттӕй хастой. Ӕмӕ уыцы коммӕ баиудзысты Бархиохины. Ӕмӕ уыцы суадон чи у, куы суадон. О, йӕ ном куы суадон уыди, нӕ? Хёрдыгӕй-иу ласыд бедратӕй хастой чызджытӕ, чындзытӕ ӕмӕ хомӕй чъиритӕ скодтой, хомӕй бӕгӕны кодтой. Сыгъдӕгдӕр уыди висӕй тыххӕй? Сыгъдӕгдӕр дон уыди? Сыгъдӕг дон суадон у, уый значит, ӕмӕ къӕдзӕхӕй кӕлы, къӕдзӕхы бын. Ӕмӕ сыгъдӕг дон у. Ермана ацӕудзынӕ ӕмӕ доны былӕй дон ӕрбахӕсдзӕн ӕмӕ уымӕй бӕгӕны куы рауадзай, уӕд ам мидӕмӕ хъӕу бирӕ у. Кӕмттӕ, Чъизи кӕны. Фосты хизын дӕр дзы кӕны ӕмӕ дзы бӕгӕны куы скӕнай, Уӕд ӕмӕ дзуар дӕр уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕймаг у. Стӕй ма, дам, чъириаг дӕр ӕхсадтой. Ӕмӕ чъириаг дӕр, значит, афтӕ. Ӕмӕ сыгъдӕг сӕхимӕ дӕр зылдысты, стӕй, значит, хойраг цӕмӕй кодтой дзуарӕн, уый дӕр кодтой суадонӕй. Сӕумӕрайсом дзуарлӕгтӕ хъуамӕ мӕнӕ афтӕ айонгты сӕ фадгуытӕ стылдаиккой бӕгъӕввадӕй, мидӕггаг хӕлаф ӕмӕ хӕдон, ныртӕккӕ уый ничиуал дары. Цикъӕ хӕлаф ӕмӕ хӕдоны бӕгъӕмсарӕй, бӕгъӕввадӕй, ног надӕй, афтӕмӕй-иу ссыдысты бӕгӕны кӕнынмӕ ӕмӕ бӕгӕны-иу бахсыстой ӕмӕ бӕгӕныйӕн дон хастой. Бон-иу куы рбарухс и, цалынмӕ фос тедтӕ нӕма базмӕлдысты, уӕдмӕ йын йе мойгонд чи нӕ уыди, ахӕм чызджытӕ дон хъуамӕ ӕрбахастаиккой. Стӕй-иу бӕгӕны куы сцӕттӕ и, уӕд мӕнӕ йӕ агъуысты хӕлд ма-иу мӕгуат бӕгӕны кӕм ӕхсыстой, уырдыгӕй йӕ уӕлӕ кувӕндон кӕм и, уырдӕм хастой бедратӕ ӕмӕ дзы дӕнджыр гӕрзтӕ уыди, дӕнджыр гӕрзтӕ. Ӕмӕ йӕ уым бантыдтой ӕмӕ йӕ уырдӕм дӕр уыцы чызджытӕ хъуамӕ схастаиккой бӕгӕны. Мамсыратӕм уыди цӕджджинаг ӕмӕ дзы цыди 12 голладжы. Зӕд. Хоты 12 голладжы чи сты, уыдон-иу хос цӕджджинаджы ныккалдтой. Мамсыраты цӕджджинаг хуынди. Ӕмӕ 12 голладжы аджы куы ныккӕнай, ӕмӕ хердӕр мӕнӕ бынӕй уым доны был, ӕмӕ хосы рарӕздӕсӕт йӕд уыди. Агуат уыд. Агуат. Ӕмӕ хосы агуат чи у? Хос цӕджджинаг уым уыд ӕмӕ 12 голладжы кӕм ныккӕнай, уым дон дӕр хъӕуы. Ӕмӕ уыцы сыгъдӕг донӕй сӕумӕрайсом раджы ӕмӕ уый хом ныккалдтой доны ӕмӕ йӕ сфыхтой. Ӕмӕ хосы аджы чи сфыхти, уымӕ бедратӕй уӕле не внӕлдтой. Фӕлӕ хӕрис-иу хӕрис, уымӕ-иу йӕд скодтой. Асин. Бастыгътой ацафон хӕрис ӕнзор стигъӕн. Ӕмӕ-иу хӕрис скодтой асин, ӕмӕ-иу хой йӕды хуылфы ауагътой. Цӕджджинаджы. Хосы цӕджджинаджы хуылфы. Ӕмӕ бедратӕ ныссыгъдӕг кодтой, лӕг сиу-иу йӕхи сынадта, йӕ къӕхтӕн цӕхсадта, все ӕмӕ йӕ хуылфмӕ ныхъхъуыстис асинтыл ӕмӕ йӕ хордыгӕй нӕстурамӕ лӕвӕрдта, ӕмӕ йӕ Хуыцаудуары йӕды Агуаты ӕхсӕвдуармӕ цас и? Почти иу 500 метров, 500 метров за хӕрдмӕ ӕмӕ чызджытӕ хастой значит хордӕм. Чызджытыл дӕр хал ӕппӕрстой, бахатыр кӕн. Вот, ууыл дӕр хал Мойгӕнӕг чызджытӕ, ӕндӕр ма мӕнӕ хал чындздзон чызг дӕр нӕ. Стӕй афтӕ дӕр уыдис. Мойгӕнӕг чызджытӕ. Ходол хӕлттӕ ӕппӕрстой. Ӕмӕ ходо хастой. Дон дӕр уыдон хастой, бӕгӕн дӕр уӕлӕ уыдон хастой. Уыдон хастой. Стӕй уӕд, значит, афтӕ Мӕнӕ хер гал знон нӕ зилын кодтой. Ӕмӕ уыцы гал чи у, фыццаг заманы даже техникӕ нӕ уыд, ӕндӕр нӕ уыдис ӕмӕ алчидӕр нӕ гал дардта, бӕх дардта, ну фылдӕр нӕ стӕм галтӕ дардтой. Гӕннӕн ӕндӕр все так далее. Ӕмӕ уӕд дзуары лӕгтӕ чи сты, уыдон-иу ныффыстой, ай мӕнӕ Ӕлборов у, ай мӕнӕ Бӕттиев, ай мӕнӕ Сасиев, ай мӕнӕ Саламов у, ӕндӕр все Хуал гали ахӕм гал, ами сырх гал, цъӕх гал, бур гал, все этот. Ӕмӕ уыцы список чи у, уый ууыл хӕлттӕ сӕппӕрстой. Мӕ кӕй гал хал схауа, ой хуым кӕныс, уым сидират кӕныс, уым, значит, дӕ гал суадз, ӕмӕ ауадз. Ӕмӕ ауадз ӕмӕ хиза, ӕмӕ Хуыцаудуары бон, уӕд-иу стӕй Хуыцаудуарӕн аргӕвстой. Уыцы ӕгъдау тынг рагӕй ацы Хуыцауы дзуары кувӕндон тынг рагӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕн ӕрдӕбон кӕй загътон, раззаг дӕргъӕфс чи уыдысты, уыдонмӕ дӕр уыди уыцы кувӕндон. Херум уӕлӕ кӕд уыдыстут, уӕд быру кӕм и, быру ирон хохаг дурӕй амад йӕ алфарс. Уыцы быруйӕ мидӕмӕ сылгоймагӕн бар нӕ уыди бахизын. Та кувинӕгтӕ ӕмӕ дын сӕ дзуарлӕгтӕ куы ссӕуай куывды, уӕд дын дзуарлӕгтӕ раздаиккой мӕн дӕ ӕртӕ чъири бахастаиккой, скуывтаиккой сӕ, ӕмӕ дын фӕстӕмӕ кувӕггаг рахастаиккой мӕ дын де ртӕ чъири рахастаиккой фӕстӕмӕ. Гермайӕм ахӕм ӕгъдау ис, ӕмӕ уӕле ма иу кувӕндон и. Кувӕндон, зӕгъгӕ, Кувӕггаг нын ӕвӕрд кӕм вӕййы, кувӕггаг, ой, афтӕ ӕдде йын кӕрон дӕр и, стӕй уӕд дурӕй амад у. Ӕмӕ абон хъуамӕ хер мӕнӕ кусарт куы сцӕттӕ уа, физонӕг ӕндӕрӕй куы сцӕттӕ уой, уӕд физонӕг дынджыр мӕнӕ хуымӕтӕджы физонӕг нӕ вӕййы, фӕлӕ ӕнӕхъӕн галы фарсӕй физонӕг скӕнынц ӕмӕ йой ахӕссынц ӕмӕ уым скувынц, ӕмӕ уыцы кувӕггаг чи у, Йой афӕдзӕй-афӕдзмӕ хом чи лӕууы, уый аз хорз аз куы уа, уӕд ӕппындӕр иу грамм дӕр нӕ байсысы. Уый бӕгӕны, нӕ? Бӕгӕны. Хорз аз куы уа, уӕд. Фӕлӕ гъер мӕнӕ исты йе ӕвзӕр аз, ӕнамонд хабар ахӕм исты куы уа, уӕд дзӕбӕх байсысы. Уымӕй базонынц, нӕ? Уыцы ӕгъдау дӕр ма йӕм и. Уымӕй йӕ базонынц. Цы фӕкурынц Хуыцауы дзуарӕй адӕм? Цы дам дӕтты, куыд фӕзӕгъынц? Хуыцауы дзуар Хуыцауы минӕвар у. Ӕмӕ Хуыцауӕй ракуры адӕмӕн бӕстӕ сабыр куыд уа, бӕстӕ нӕ фыдбылыз куыд уа, хоры рзады тыххӕй дӕр. Фыры тыххӕй ӕргом дзуар кӕй у, уый тыххӕй уын дыууӕ ныхас зӕгъынмӕ хъавын. Ам куыста ӕртӕ Дзоблатӕй Мӕхӕмӕт, кӕд ын йӕ мыггаг зӕгъӕн уӕд. Ӕмӕ иу лӕппутӕ ма куы уыдысты, уӕд ӕмӕ цалдӕр азы бинойнагимӕ фӕцардмӕ сын цот нӕ цыд. Ӕмӕ мӕнӕ ацы Зауырбег чи у, Бӕттиатӕй, мин афтӕ зӕгъы, мӕнӕ дам ма ӕз дын кусарт ратдзынӕн, исты дохтыр балас ӕмӕ уым фырыдзуармӕ скувын. Скуывтой, Фӕкуывтой, фӕбадтысты, стӕй-иу цасдӕр куы рацыди афон, уӕд сын лӕппу райгуырди. Стӕй та дыккаг лӕппу дӕр райгуырди афон куы рбацыд, дам размӕ зӕгъ, о, Хуыцау, нӕ балӕмӕгъ уый, нӕ балӕмӕгъ уый, зӕгъ, ахӕм дзуар. Иу хаман хом махӕн нӕ хӕдзарон сӕ фарсмӕ, фырыдзуар фарсмӕ имӕ. Лӕппуйы ма архайын ӕмӕ ӕрбадзырдта Фӕрниаты Баймӕтаты Къоста дзуары лӕг у. Ӕмӕ, дам, хабар у, зӕгъ, ӕмӕ Мамсыраты ӕрбаластой кусӕрттаг. Ссыдтӕн ӕмӕ дын дзы Мамсыраты дыууӕ ӕфсымӕры, сӕ нӕмттӕ сын нӕ зӕгъын, фӕлӕ цыппар ӕфсымӕры, дам, стӕм, цыппар ӕфсымӕры цот ӕмӕ дыууӕ лӕппу йеддӕмӕ не сты, иннӕтӕ, дам, сыл фӕдыстӕм. Мӕ цыппар ӕфсымӕрӕн дыууӕ баззад, адонӕн та вообще дӕр лӕппу нӕй, ацы дыууӕйӕн. Дам, нӕ мыггаг сӕфы. Ӕмӕ сын чидӕр бацамыдта фырыдзуармӕ цӕугӕут. Ну, Мамсырат ам цардысты, зонынц, сӕ фыдӕлтӕ зыдтой. Бадзысты мӕ, уырдӕм бак схуыдтой, бамбӕрстон, дыууӕйы дӕр зыдтон. Ӕмӕ сын фӕкуывтам, фӕкуывтам, стӕй дзы уӕд иуыл амбӕлдтӕн уӕлӕ парламенты раз площадь Свобода кӕй хонынц, Мӕ фӕрсын дзӕгъӕлы фӕкуывтам. Мӕ дам цӕмӕн дзӕгъӕлы? Мӕ фыдыфсымӕр лӕппуйӕн, дам, чызг ӕмӕ лӕппуимӕ райгуырди. Мӕн та, дам, ӕртӕ чызджы фӕстӕ лӕппу райгуырд. Ахӕм кадджын, фӕрнджын ӕмӕ дзуарджын бӕстӕ у Дӕргъӕвсгом. Ам цард 102 ирон мыггаджы, уыдонимӕ Ӕлбортӕ, Ӕлдаттатӕ, Ӕлбегатӕ, Бӕттиатӕ, Балатӕ, Беджызатӕ, Гӕбӕратӕ, Галазтӕ, Дегойтӕ, Джимитӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ивгъуыд ӕнусы ӕрмӕст Дӕргъӕвсы хъӕуы уыд ӕртӕ кадӕггӕнӕджы – Токаты Бига, Сасиаты Хъауырбег ӕмӕ Быдтаты Гӕлӕу. Ӕрмдӕснытӕ Сасиаты Тотырбег ӕмӕ Быдтаты Дудар. Бирӕ дзы уыд дзырддзӕугӕ куырыхон лӕгтӕ. Рацыд дзы ӕгас Ирыстонӕн зындгонд адӕм – Мамсыраты Дӕбе, Токаты Алихан, Дауыраты Элитӕ, Хъантемыраты бӕхджын къорды сагсур фӕсивӕд ӕмӕ бирӕ ӕндӕр кадджын адӕм. Хъӕуы уыд стыр колхоз, хорз скъола, куыстой дзы зӕрдӕргъӕвд ахуыргӕнджытӕ Хъалгаты Тотте, Бӕзойты Лизӕ, Гусаты Абайты Рая ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлдай ӕнтыстджынӕй та куыста бирӕ азты дӕргъы суанг абоны онг сӕ культурӕйы хӕдзар. Уыдон барӕсугъд кӕнынц хъӕуы цӕрджыты бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ цины хабӕрттӕ. Ӕнусты арфӕй ӕрхӕццӕ нӕм ацы комбӕсты уӕлейӕ исгӕ, бынӕй ахадгӕ фарн. Уыцы фарн абон дӕр ӕнхъӕвзы Дӕргъӕвсгомы урс фынккалгӕ ӕхсӕрдзӕнау. Ам цӕрынц зынтӕн фӕразон, уазӕгуарзаг, рӕдау ӕмӕ рӕсугъд адӕм. Цӕстыгагуыйау йӕ фыдӕлты хорз хъуыддӕгтӕ чи хъахъхъӕны, сӕ ном сын рохуаты чи нӕ уадзы, ӕрдзы цӕфтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон цӕлхъытӕн фидарӕй чи лӕууы, фидӕнмӕ ныфсджын ӕмӕ дзаг цӕстӕй чи кӕсы, ахӕм адӕм. Иу ӕмӕ ма нӕ дыууӕ хатты дисы нӕ бафтаудзӕн Дӕргъӕвсгом. Уый ма нын хъуамӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕна йӕ ивгъуыд цардӕй, йӕ рагон ӕвӕрӕнтӕй. Ӕмӕ нын Хуыцау уыцы арфӕ ракӕнӕд, цӕмӕй ирон адӕмы зӕрдӕйы ирдӕй-ирддӕр судза йӕ райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинады арт, ӕмӕ йӕ уый Бонвӕрнонау рӕствӕндагмӕ хона фидӕны бонты.